Sakno tenan aja. Biar arah rasane dadi ulama. Tapi ulama itu tahu muka siapa ketemu setan. Mbok piro kadare tahu. Kulo wis tahu, ngene pede. Sampeyan tahu to? Nah, kancane awor dadi ora. Akrab. Mbok piro kadare semua ulama itu mesti nate ketemu setan. Semua ono sing suwi, ono sing cepet. Biasa Abdul Qadir masyhur itu ketika beliau lah anyaran dadi wali kan faidan nurun adu afis sama ketika ono nur terus ngaku pangeran ya Abdul Qadir aku pangeran saiki wis bebas oleh maksiat. Jadi pura-pura jadi Tuhan gaib tapi setan pura-pura. Terus Abdul Qadir tahu kalau itu setan terus dipisoi ikhsa ya lain dasar jancuk kuwi mesti setan. Mulane kula sering miso, dhisik wali-wali yo miso biasa. Cuma tepat sasaran ngono tok bedane dibilang. Lah aku rada keliru, kok tak misoi musuh paham dalane. Itu jajane yo biasa do miso iku biasa. Iksa iku wis. Nabi Ibrahim nate miso wong ufil lakum wa lima ta'buduna min duni. Oh jancuk kowe pengurang. Ufil itu mana to? Ya bedane Nabi tepat nawa sasaran. Mumpun ngoten. Terus setan itu yang umatnya Nabi itu lemah sekali, sangat-sangat lemah. Ya, orang terima lemah tapi itu sangat-sangat lemah. Lalu kalau saya khawatir, maka inna kaita syaitan ikana nopo. Jadi setan itu saya kira yang umatnya Nabi itu sangat lemah. Terus setan itu ada akses di langit. Ini dia nyata. Ibnu Wasi' niku seorang ulama besar niku nate miyos saking masjid ketemu setan. Kamu tahu saya siapa? Karena dia wali tahu kamu setan. Ada apa? Wiridan yang Anda baca tadi jangan ajarkan ke manusia. Kompensasinya saya tidak akan goda kamu saat turun. Padahal orang tak goda aku berarti selamat ganti mlebu suara. Ibnu Wasi' sempat tertarik kan tawaran itu menarik. Wah, warat godo setan nganti anak putu kan aman. Bareng jangan-jangan tapi aku nak nurut ini berarti wis nurut setan. Wah, balik ke masjid. Waya muridia, murid-muridku kabeh sing ngarepno aku. Mulai darane murid itu muridus sufiyah. Artinya kata-kata murid itu wong sing ngarepno guru. Mulai darane apa? Murid. Terus yang menunjukkan jalan jenenge mursyid. Mulane ana murid ana mursyid. Terus bahasa Jawa dadi murid ngono ae. Murid itu wong sing karep ben iso iku jenenge murid. Kamu semua saya ajarkan wiridan ini harus kamu baca. Terus dari setan itu balik kanan yo gara-gara iku kowe iso ngalahno aku. Jadi setiap yang diinginkan setan hilang. Mulane misalnya kowe kepengen tahajud kok nemen-nemen kira-kira kok nafsu ya dikurangi. Misalnya kepengen 10 kok nafsu ya seloro ae. Tidak aku pengen turu tenanan gue tahajud. Jadi orang ulama itu gawe perlawanan setan. Aku pengen tahajud tenan ya ojo. Nak pengen turu tenan ojo. Pokoknya kepengen banget itu ojo. Jadi angel jadi ulama enak gue mesti alami. Jadi mereka ngelawan apa? Ngelawan apa? Setan. Agar kepengen banget itu biasanya setan. Bukti ini itu, bareng tahajud tenan lagi 3 dino, lagi 4 dino nih, terus bar tahajud itu terus melaku-melaku, roh bujune turu, roh tonggo-tonggo turu, roh panjen batang-batang ini. Ayo tahajud itu roh katrosi ditompo ae ngomentari wong liya niku. Batang-batang hidung lekor, dal waya rahmat turun. Lah kowe malah waya rahmat turun pahpoh ngomong. Tapi sampean jadi niru kula, kulo jarang tahajud, perkara wis disaudara sampean batang. Dadi wangel ngadepi setan. Kau wong ora ana ibadah sing ora mari ujug. Ngger ibadah ya mari ujug. Kowe ora ibadah ya setan, wong ora tau ibadah. Ibadah mari ujug. Padahal kowe lomo orang minggu ya. Dermawan 2 minggu bae fakir miskin. 2 minggu ya rasa kita seminggu. Rondo ning pojok desa mbok kei, rondo tuwa lho maksud itu. Mbok tafsiri asal rondo. Niki khawarit enggak terang detail khawarit. Nerangno dekne kudu detail. Ono fakir miskin mbok kei 10.000 ono 20.000 1.000 seminggu ya. Bariku ora wong sugih go mobil. Ono wong sugih buka toko itu. Ya, pulau sugih ra peduli fakir miskin. Dan lagi seminggu ya. Seminggu yang lalu ya sama seperti mereka agak peduli fakir.
Mulane LSM paling semering kritik, mereka anggere bar ngamal mesti eling. Lha iku menungso. Ngamal seminggu kiye-kiye makan kurban berminggu. Berminggu. Ya makanya uang kudu stabil. Nak kepengen sedekah wis dilakoni sak kadare, kepengen salat ya sak kadare. Ya cuma nak pas salat fardhu ae sing karuan fardhu ain cocok ra cocok hadirno Allah Subhanahu wa taala. Wae len tenan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kowe len tenan nak salam kanggo Kanjeng Nabi. Kaya Kanjeng Nabi hadir di depan Anda. Mulane nganggo kaf kitab. Assalamu alayka. Kalau nak sholat itu makmum ngeling tenan. Terus dari itu assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Gusti salam kangge kula lan tiyang sedanten sak donya sing sholat. Kowe eling nak sujud ning gone Yogya iku wong Papua ya ana sing sujud, wong Timur Tengah ya ana sing nopo sujud. Wong sak donya sing sujud ku kata eling nak sing sujud ra ketok assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Mergi jeng ben niku nak pas teng mahsyar Kanjeng Nabi jejer pangeran, jejer Jibril. Tenggene riwayat Sayyid Ali bin Husain niku kula gadah riwayat saking kitab Fathul Bari. Seben acara teng arah mahsyar acara prosedur jeng ben niku Allah Kanjeng Nabi Jibril. Niku usule Kanjeng Nabi namung setunggal. Niku kula figura tenggene kantor kula niku figura niku. Niku teng kitab Fathul Bari teng bab syafaat. Niku Nabi namung matur pangeran ya Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil arti. Gusti kawula ning jenengan ku kathah sanget sing nyembah jenengan fi atrofil arti ning pojok-pojoke napa. Kados sakniki teng Papua mriku kula di santri uripe teng Papua nggih salat. Nggih gawe pesantren. Bakal kula di santri goblote ra karuan zaman pondok niku teng tengah Kalimantan daerah ilegal logis. Niku yo karyawane yo ilegal. Nanti saat ini mau ketangkap polisi nomor dereng ngerara pun. Tapi tiap nyurati kulon itu dereng enten telepon. Gus kulon itu hidup di tengah hutan. Majikan kulon pokoknya jari ngakeh jenenge ilegal login. Nah kulon itu mau melarat Gus jadi orang roh resmi kalau butuhnya kerja di pulau mau melarat. Gitu jenati ngaji kulon kami. Niku nak Jumat itu nyuwun Jumatan terus padahal tiangnya namun 16. Dijak dhuwur gak gelem. Wong Jumat kok. Padahal cara mazhab Syafi'i nak rong 40 agak oleh Jumatan. Wongnya lagi 16. Kita omong di Jumatannya harus tanggung jawab. Di kalau intikal mazhab, cara mazhab Maliki Hambali Jumatan buatan kedah yang gini. 40. Pokoknya wong akeh rolas tanem, pokoknya jual loro. Berkorong Jumat. Jumat itu wong nopo akeh. Mereka dijak sholat dulu ora gelem, alasannya Jumat kok. Sakit. Mungkin dia musola yang kayu ranting-ranting. Kok angger kayu teng mriku wis entek, pindah malih. Jadi musola itu angkat. Dia tetep ae lek ngene berat kiri tengah elek wis kowe ngono. Ora tau untuk salam templek uripe nang kono. Pemenang ana pilkada ora tau entuk. Tapi dia nyembah pangeran, dia nyembah. Lha iku soben sing diiringi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nyembah pangeran nang Jawa iku penak. Ono sing salam tempel, ketemu pejabat dihormati, ono sing ngucap bareng. Suwe enak lah dadi kiai itu mriki. Lah wong kudu eling ngoten niku, iku mergo setan ku kalah. Wong mesti takdir melarat ben putus asa jebule ning tengah Kalimantan ijek nopo sujud. Terus sing tukang nyolong kayu ngering pangeran istighfar. Kadang nyolongno go masjid. Panitia masjid itu anggar kayu larang-larang sing tukang ilegal gen kula mohon mbah murah. Maksudnya gak pulang murah ya mereka rontok itu wow rontok Spanyol itu wow mulai akhir Basul Masail gimana hukumnya nyolong kayu hutan ini rawan dijawab mau haram nih kadang masjid di Subang kayu ini mau halal ngelawan apa negor biasanya terus pesen coba kacung. Ayo masjid di saya tahu ngaku ilegal lagi benar lainnya. Sa Indonesia ke kadang ngono ya kepengen ngamal. Mana? Wis ngono pengira. Prasetan tambah loro tekan sing nyolong ya kok kepen apik maksudnya balik dari setan. Tekan sing nyolong ya kok kepen. Ono mahasiswa lanang pacaran sampai cawe wedok Kristen.
Wah yo elek wis pacaran cek non muslim. Ini ku niate yo Islam no. Kadang kasil, ora lara setan iki. Kadang kasil tenan, kok bolak-balik ngawekno bocah sing mualaf. Ku kasil Islam tenan. Pacarane yo dosa tenan. Bareng kasil Islam prasetane ku. Waduh, ini ngamal sing gak terhingga. Kalah meneh kan setane. Jadi saat setan itu kalah, itu bolak. Kowe maksiat setan menang, jebul istighfar kalah. Dan disebut Quran inna kaida syaitani kana dhaifa. Dadi ning era umat Kanjeng Nabi ku setan wis ora dijaya kaya zaman inna kaida syaitani kana dhaifa. Karena ulama-ulama ini buatan pati risau be setan. Semua ini yo setan awakmu iku. Kan Nabi ngendikan inna a'da ika nafsuka allati baina jambe. Musuh terbesar yo nafsumu sing mbok gawa ngalor. Nak setan wis entek wis bar. Oh setan ngono apa zaman akhir kudu ngoten-ngoten tok. Ndak ada perkembangan. Dene yo ora kreatif lek sing ngene-ngene tok. Malah kadang sering salah wow. Kiai itu juga malah menyebar kemana-mana. Akhirnya nyebar sujud. Sama tak ceritani, menurut sebagian sejarah dan saya percaya itu, Islam ada di Cina, di Aceh. Di Aceh itu ada, di Sumatera itu ada namanya Maulana Yusuf Baros. Itu menangi ngaji Sidina Ali. Enggak yang di mana itu? Pamijahan dari itu. Putih yang Jawa Barat itu, Tasik itu. Enggak ada yang itu kalau itu saya tidak tahu. Saya tidak tahu atau pura-pura tidak tahu. Pokoknya yang nopo Syekh Yusuf Baros. Niku nu ngajine be Sidina Ali. Salate ku mau telu mergo orang diulang 5 wis mboyong deh. Mulane bisa kono salat mau telu madane wong. Gua saiki sono sing 5 alhamdulillah. Karena Sayyidina Ali itu cara lahir konflik dengan Muawiyah berkepanjangan. Terus sahabat yang netral itu terus gak ingin ikut Sayyidina Ali, ada ingin ikut Sayyidina Muawiyah, terus melarikan diri. Kebanyakan ke Cina. Sebagian terdampar di Selat Malaka terus dugi Aceh. Akhirnya Islam menyebar ke putih-putih. Barokahnya gak nyaman hidup di Kufah, di Irak. Terus Islam ke Cina. Ya mulai itu tersampokong barang tenggo barang itu. Wah asal ke Cina. Barokah itu barang. Tambah bingung kan setan, aduh tak beror nang kene ae gara-gara tukaran tuh. Islamnya dugi putih. Cina. Islam jadi setan itu mergo dinyak pangeran. Wis tan cukup. Wis janji lho kowe ora nyebut dhuwur, ora nyebut iso. Kok dene mau ngomong kok ngarep, kok guri, kok kiri, kok kanan. Dene ora menyebut atas. Di Terus kadung kalah deh pengiran. Jadi kudu eling nak setan itu ning zaman akhir gak siapa-siapa. Terus hikmah ketiga nak cara dawuh hikam ana setan malah apik. Mergo Allah kepen mulyakno manusa. Jare nak salah iku mergo kegodho setan. Si anake manusa sing kelon ndekne, sing salah ndekne, sing disalahno setan. Nek apik pengiran ke setan. Dadi kowe salah harus dikambingno. Kita Usul sesat syukur rai, anane setan itu dikersano pengiran. Alhamdulillah kok menjalin Mustafa kok gudung itu, setan itu. Padahal ya Mustafa setan. Jadi makanya cara pandang orang sufi itu kayak yang anak hikam ya itu. Barang sewis dadi takdir pengiran nek mati wae. Sing perlu buat lawan misalnya zina, nyolong, minum, pokoknya yang karwan maksiat itu harus Anda lawan. Tapi nak bungsu sing bulat-bulat kok setan barang itu sembarno wae urusane pangeran. Yang harus kita anteni itu nama masih. Tahu jek ono peluang kalau kadung terjadi, jek ono peluang nopo istighfar. Jadi dia kudu roh ngaji ngene, aja ngaji mek wong-wong sing terlalu kusuk. Nah nyeritakno godaane setan koyo-koyo ndak ada orang yang lolos. Saking canggih setan. Di Quran ini wa kana syaitan wa ala kulli syai'in qadir. Setan itu mampu melakukan apa? Sing iso ngono iku pangeran. Nak setan itu inna kaida setan ikana dhaifa. Aneh-aneh ngono setan iso ngene wong kafir atau lolos ke ngono.
Umpama setan menang, Kang, mulai Nabi Muhammad pas ditinggal Kanjeng Nabi wis ora ono wong Islam, Kang, ora ono wong salat. Nyatane mulai Nabi kan saiki wong salat tambah akeh tambah sithik. Tambah. Berarti setan kalah. Lah sapu wong maksiat yo tambah akeh. Lah gara-gara maksiat gara-gara setan. Berarti setan ku elek tenan. Berarti kan ya salah meneh kan. Nah ana wong apik berarti setan gagal. Nah ana elek setan pelakune. Menang tak kalah? Kalah terus setan. Mulane kali-kali anut ilmu tasawuf. Biar ilmu tasawuf ngoten niku. Paham gitu terus niki ilmu ulama sampean kudu anu. Setan ora usah pandang berlebihan. Kalau dawuh pangeran innahum anisabina wa lama apa meneh ngadepi Quran malah rawani dawuh pangeran wa ma yabkhilahum wa ma yastatiqun setan ora bakal iso mempengaruhi Quran ora iso rubah innahum anisami termasuk lah kemunculan setan sing fisik sing ketok kaya manusa itu ada dalam beberapa sejarah sing diceritakno hadis sahih tapi kita saiki wis ora roh kula baleni malih setan sing muncul secara fisik sing diijmai sing didhawuhna para ulama ya ada beberapa sing masyhur ya kasus Ibrahim Nabi Ibrahim sama Darun Nadwa. Jadi Nabi Ibrahim ngaten soal sama anut kula ben ro sejarah setan kan ben ro sejarah napa setan mosok kancanan tok ora tau napa ro sejarah ya. Ibrahim ora tau nuku berhala pokoke ajur kabeh. Walhasil ketika beliau konangan sebagai penghancur berhala dihukum. Hukuman ini tiang dan beto kayu sak negara Kan'an. Pokoknya Kan'an ini ngomong Palestina, Israel, pokoknya daerah Kan'an ini. Niku riyen ku ono wong goblok pantingan wis wedok tuwa elek niku nazar. Nazar golek kayu iprik-iprik sak aki-aki kepengin melok ngobong Nabi sinten? Ibrahim. Jadi ben anak turune barokah saking mau geblek nanti. Walhasil terus iki cerita ben nek ngamal sithik iku percaya barokah. Barang kayu dikumpul saking aki barang disumet iku panase wis entek ngame. Akhire mareki kayu ora iso. Angger Ibrahim diuncalno mareki ora modok pinggiran tok. Mergo sing ape nguncalno parek-parek ora wani. Misale gedene geni sak musala iki gak bingung. Diuncalno kok ora tok. Diuncalno parek sing nguncalno kepanasan. Lalu setan mendo ibu-ibu manusia terus gawe manjanik ketepil. Jadi kurane kuno iku sono apa ketepil. Bahasa Arab apa? Manjanik. Ngene ae, jenengan sinten? Soale aku Syekh daerah Sebrang. Ngene lho, gawe ketepil. Ketepil itu ya ketepil apa? Jadi dia ketepil raksasa, jadi kok ada tapi iso muncul itu sepas ceblok ning tengah. Lan ulama darani ngetepil manuk kok haram, perkara niku idene apa? Iblis. Ya macam-macam. Lagi lek kula seneng ngetepil. Jadi kula berarti haramno kok berat. Berat tak kok. Tapi penemune iblis, Gus. Iya, tapi sing diketepil ora Nabi Ibrahim ki mau atu. Aneh-aneh wae. Iku idene setan. Terus yang kedua niku sidang teng Darun Nadwa. Bagaimana cara membunuh Muhammad dan Bani Hashim tidak menuntut. Itu kesulitan orang-orang kafir. Karena orang Arab itu meskipun tidak cocok, kalau keluarganya dibunuh tetap nuntut balas dendam. Biasanya terus. Ibu-ibu nono Syekhun min Najdin. Jadi ibu-ibu delok sidang ke parlemen Nadwa ini. Itu siapa? Saya Syekhun min Najdin. Saya ini orang tua dari min Najdin. Saya tidak ingin melewatkan momen apa yang Anda akan lakukan untuk Muhammad. Terus Ta'al udkhul ya Syekh, ya sudah silakan ikut masuk. Ngene ae carane gak ketuntut. Semua kabilah di Arab yang jumlahnya ratusan ambil satu pemuda. Dan semuanya ikut membunuh Muhammad secara serentak. Nanti Banu Hashim akan kesulitan menuntut karena menuntut sekian klan di Arab Saudi. Jadi tiap desa kan nyebut sitok-sitok. Karena jumlah desa 1000 berarti 1000 wong dari berbagai daerah. Itu gak marah mampu Bani Hashim menuntut. Terus arroh yurok yukaya syekh, ya udah oke, ikut pendapat kamu. Ya aku tahu setan kemunculannya apa? Setan muncul secara fisik sampai ada dialog. Nah dari itu serarroh kecuali ulama-ulama kata Sawi Ibnu Wasi dan beberapa ulama nanti ketemu setan. Orang roh bercocokan apa roh tapi wes tahu. Berarti orang ulama kan baru tahu ketemu setan itu.
itu mungkin seperti. Tapi lagi-lagi setan ya kalah menang. Ketika itu sudah terrealisasi, dikumpulkan. Ternyata ya setan lemah lagi. Kanjeng Nabi dikandani malaikat Jibril, "Mat, malam ini kamu akan dibunuh." Kowe mau ayat iki. Niku wajah alam baina idim wa sadda wa min khalfihim saddan fakhsinarum fa hum la yubsirun. Bareng Nabi maca iku lala wong turu kabeh terus Sidina Ali kon kemulan. Kon kemulan nganggo kemule Nabi. Jadi agama yo ono nglecehne. Ya setan pinter ngono jebule kebodhon, perkarane mau nunggoni sinten? Sidina. Kanjeng Nabi wis mlayu. Yo tekan mlayu iku idene Nabi kok setan ra roh, ya goblok. Misalnya Medina itu arahnya ke selatan. Misalnya Medina itu arahnya ke selatan. Nabi itu jalannya menuju utara. Jadi jejaknya Nabi itu mau utara. Sehingga orang kafir bingung. Jejaknya mau utara padahal Medina itu ke selatan. Tambah bingung. Kok setan raro? Mestinya setan itu pinter. Kata kuncinya kan yang Nabi. Mestinya awal Nabi terus wae. Kok baru-baru ide dia mulai. Orang menyaksikan eksekusi prosesnya lah. Akhirnya kecolongan kan. Goblok meneh kan. Jadi cerita gagal setan. Jadi wong sekali-kali cerita gagal setan. Aja mencerita berhasil setan. Kita cerita berhasil setan berarti kita masuk kiai pengagum prestasi setan. Kalau masuk kiai jadi kita ngaji aku mindsetnya dirubah. Baik mindsetnya apa? Dirubah. Data kegagalan setan. Wah. Rata-rata kiai cerita gagal tak sukses sih. Sukses sih. Wong cerita sukses sih wong seneng tahun gede. Dia coba cerita-cerita. Soalnya mau, dia kan gue pembanding. Gue apa? Wah, jelas setan itu dikritik pengeran innahum anisami tamasyu. Wah, saya yakin kita pengeran beneran inna kita setan ika anobo doiva. Jadi rekod saya ini setan itu sangat-sangat lemah. Orang terima lemah tapi sangat-sangat. Lalu mahasiswa pacaran benon musuh, karwan tuh, song pacaran itu tuh. Sebab dia kersane pangeran sange rohmane delah, aku malah iso Islamno pacare. Bareng rabi nglairno generasi muslim, terputus generasi kafir kok bae. Mergo saiki duwe anak wis Islam, putune. Tuwa tambah tuwa ngilingi dosane pacaran terus parak masjid amen istighfar wae. Bar setan critane tuntas. Piye? Cerita ono akeh ora lho. Orang halal pacaran tuh, mau cerita, orang halal ya orang senengane gue jadi kuarit mau coba simpul lo. Orang halal pacaran cerita kejadian itu banyak ada. Saiki wong moro Bali utawa moro NTT. Nak cara teori fikih, orang hidup di Wonokromo kan daerahnya orang soleh. Pergi ke Papua mayoritas kafir. Cara hukum fikih itu haram karena pergi daerah baik ke daerah yang tidak baik. Yang namanya hijrah itu kan meninggalkan daerah buruk ke daerah baik. Ini kebalikan, orang dari daerah baik ke daerah yang buruk. Tapi baru kayak wong kedonyan, wong Medan kedonyan gawe warung Padang ning Bali ning Papua. Wong Surabaya kedonyan kulaan beras ke Surabaya juga ning Papua. Termasuk pernah bulik bojo kula niku, bulik misana untuk ning Papua sukses. Gua ada Alfamart macam-macam tunggu itu. Ini aku lah anteng Surabaya tidak 300 juta. Kita pakai. Nek ora opo ya semoga dagang sesuai dengan karyawan orang Papua, sesuai Islam orang Papua. Ya faktornya kedonyan. Tapi soal Islam orang Papua. Kulo ada santri sakit maca muin sorokan ke kulo, sakit maca tengah kulo. Niku santri ku di Bali. Yang daerah ada kedonyan no atau sate di Madura. Sesuai sukses anak putune digawa. Sesuai jadi komunitas muslim. Baru jadi komunitas muslim, nak iso ngaji rapat pasti modal nunggu sebelah kiri, sama comuin. Iya gitu aja. Baru kayak kedonyan, iso Islam lo tiang Bali. Baru kayak itu karan Islam menyebar. Terus setan nengdi jajal posisi. Wah itu sekian kegagalan kan? Ternyata yang dihukumi fikih haram songko hijrah daerah apik neng daerah elek, malah neng kono iso ngapik no daerah elek. Kan banyak Islam di Papua sekarang banyak sekali. Itu senggawa yang dagang, uang ilegal login. Itu ada halal loh. Pokoknya ngomong cerita kok. Cerita halal-halalan. Pokoknya cerita halal-halalan.
Itu pengiran anak